Sí, espera, é mellor que esperes. Que va a ganar? Y el otro también. Y Lorenzo lo mismo. Bueno, isto non o sabe naide, pero é o pulpo. O pulpo pol. É o pulpo pol á vinagreta. Saben o pouco. Sabe o pulpo na máis. Era a especialidade de Pachá en algún tempo. Exactamente. A mí, la verdad, a vinagreta nunca. Eu son un pouco máis de No, de chocolate. Pulpo, pulpo. Que escoitar o baixo non escoitaba nada, digo yo, pero me cago en perdíame. A ver, Jesse. Eu non sei se pedir un de bonito, Sí, un de terceiro. De terceiro. Apetecendo. Bonito fumado. Non vas tomar a cebolla? O gran comedor é a patata. A patata. Non, é o único que non me gusta. Sí, non te gusta? Hostia. Pois a mí, macho, xa tomo cruda. Pois eu me cago. Cruda, cocida, frita. Pero sei, iso é unha manía. Claro, claro. Comes de todo menos a cebola. No, non me gusta a cebola. Pero comes de todo menos a cebola, logo. Tu que eres omnívoro, omnívoro. O allo comes o allo. De sempre. Comes o allo. Tampouco. O a allada esta E feita me gusta. na sartén. A allada esta, Vaya cando pedazo fas a carne, eu o que faigo é aparto a Este bonito era bo, eh? Isto é un recortado, polo menos. Chorrillo de aceite. Iso é como o meu, iso é como o meu do caldo, igual. Sí. O caldo na casa cando hai caldo cabreo. Pero como, home, como o caldo, como o caldo. No, pero a cebola non é como o caldo, cara. No, a cebola así cruda. Non me... A gallega, eh? Vaya, vaya rap, eh? Muchas gracias. É moi duro, eh? Había de dicir Romeo ali. A xuliana. Non é bacalao, é mairuco. Hostia, eh. Que Abelardo sea un poco mayor, hay que tener cuidado con ello. Ya va diciendo lo que es. Ya. Está empieza muy pronto. Arguiñano. Perejil. Estás con la camarita. Bueno, podemos empezar a comer, que total non Al falta final nada. quedamos solos. Aí viene. ¿Qué tal está ese bonito? Todavía non lo probó. Non probé porque eu Está estou, por las fotos. Ah, estás esperando por ellos. Muy bien, me gusta. Bueno, ya que terminamos, sí. Queremos cosas. Ven aí o das pulseras. Home, ese é o chaval que máis cosquillas ten do mundo. Sí. Se é que lle toca, Que cabrón. Se é que lle toca así, ¡ah! Aitor, eh. E Dani, xo que es? Cada vez que o ven, ra, ra, ra. Ahorita empezou a ser un bo paisano. Sí, hombre, ya, chaval, chavaliño. E onde vive? De feito, quedouse aquí en Foz. Se veu de pasada e quedouse. E onde vive? Vamos a ver, ¿cómo que qué quieres que haga? ¿Aquí quién manda? ¿Ella? Ella. Ahora, levántate porque la niña. Sí, señor, todos peixe aquí. Como ten que ser. Ayer xa me tocou can. Tocouche porque morriche. Anablís, anablís. Melón para Pero todos. falta el jamón. Melón con jamón de postre. Anablís. Que bonita. Oh, que bien, que bien, que bien. Clásico. Mellores tartas que hai. Hostia, que boa pinta ten eso aí do lado. Sí. O Que boa flan pinta ten, ese, sí. hostia. Fuera. A ver. Sempre igual, aí ó, aí ó. E pa dentro. Ora de novo. No vida. Sandía tiñas que tomar pera. Limón, suco de limón. Unha comida moi sana, para que despois Cacho diga: Cacho, un saludo, saludo a Cacho, venga. Saludando a Cacho aquí. A ver. Puto vigués. Saluda a Cacho aí. A ver. Verás, puto vigués.